Ingénieur génie logiciel من l'INSAT, promotion 2018، وتوا Fulbright student، ونقرا في Indiana University data science. شنو هما الحاجات اللي خلوني نحب نجي نقرا، نحب نقرا برا؟ اول حاجه، علاش حبيت نزيد نقرا؟ خاطر بالحق la formation تاع génie logiciel في l'INSAT، elle est très riche، elle est très polyvalente و elle touche un peu à tout، اما elle s'approfondit pas في حاجات معينه، genre تعرفك على كل شيء وانت تعمل اللي تحب. Donc انا ملي وانا نقرا في l'INSAT، je voulais vraiment me spécialiser dans un truc، m'approfondir فيه، نحسن روحي فيه. Donc هذاك كيفاش j'ai pris la décision باش نزيد نقرا بعد ما ناخذ le diplôme d'ingénieur نتاعي. علاش البرا؟ البرا على خاطر l'expérience اللي تتاخوها البرا اكبر برشا من l'expérience اللي تنجم تلقاها في تونس. Je ne parle pas de la qualité de la formation، خاطر ماهيش هذيك، ماهيش هذيك، مش هذاك شنو نقصد ب expérience، mais plutôt le fait اللي انت برا تتحط في des circonstances اصعب من اللي وانت في تونس، donc تولي تعرف روحك اكثر، تحل مشاكل اكثر، تعرف تتصرف اكثر، donc تتعلم اكثر وانت لبرا وانت بعيد على zone de confort نتاعك. Donc هذاك علاش اخترت باش نقرا لبرا. الحقيقه، bon، mais c'était un peu fou، على خاطر قبل ما نجي لهنا كنت في باريس نعمل في stage de fin d'études نتاعي، و à peine روحت pour quelques jours وجيت لهنا طول. Donc بالحق c'était pas facile، على خاطر bon، j'en ai profité. الحقيقه، حاولت كيفاش حضرت روحي؟ حاولت نشوف le maximum تاع العباد اللي نحبهم، حاولت نطير وحشة من برشا عباد. Bon، نتوحش فيهم توا quand même، mais حاولت. زيدا اكثر حاجة حضرت فيها روحي هي الماكله. حاولت ناكل اي حاجة نجم نشتهيها هوني، خاطر c'est pas évident باش نجم طيب ماكله تونسية ولا باش تلقى حاجات توانسه، حتى les ingrédients تلقاهمش ديما. انا جاية لهنا، je m'attendais que ça soit beaucoup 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 plus difficile، اما بالحق ما جاتنيش صعيبة برشا الحكايه، على خاطر ممكن على خاطر قبل ما نجي لهنا، انا déjà la décision de faire un stage à Paris، c'était pour me préparer لل expérience هذيا، خاطر كي كنت في تونس كنت نعيش مع دارنا، كنت entourée بصحابي، كنت في zone de confort نتاعي. Donc j'imaginais اللي كان جيت من تونس طول لهنا راني je serais dépaysée، وراني باش ندخل بعضي، وراني مش باش نعرف نتصرف وكل. Donc j'ai décidé باش نعمل une petite initiation اللي هي stage في باريس، باش justement نبدا نستانس اني نعيش وحدي، اني je suis pas toujours entourée des gens qui seront là pour moi، اني نتعلم نعامل على روحي et ainsi de suite. Mais par contre، donc بالحق هذيك ça a rendu l'expérience هوني et l'adaptation هوني beaucoup plus facile. Les difficultés، أكثر حاجة c'est le décalage horaire. بالحق معناتها ساعات انت مازلت كي قمت والعباد قريب يكملوا نهارهم ولا هما راقدين، وانت وقتها شيخ وتحب تحكي وعندك برشا فازات. هذيك اكثر حاجة plus ou moins تقلق شوية معناها، mais à part ça، franchement ça va. واكثر حاجة كنت متخوفه منها اني لهنا je n'arrive pas à m'intégrer ونلقى روحي وحدي وما نعملش صحاب وكل شيء، mais بالحق في Indiana University c'est vraiment exceptionnel، على خاطر on vit dans une ville où toute la ville c'est le campus. Donc il y a des milliers et des milliers d'étudiants، des milliers منهم ils sont internationaux، donc ils sont dans la même situation que toi. Donc بالحق العباد الكل محليهم، العباد الكل gentils، العباد الكل ils sont là pour toi، على خاطر ils savent، هما الناس الكل عايشين la même situation، donc ils savent اللي كل عبد حاجته بشكون يكون معاه. Donc بالحق en termes d'intégration، en termes d'adaptation، ما j'ai pas du tout trouvé de difficulté، رغم اللي هذيك اكثر حاجة كنت متخوفه منها قبل ما نجي معناها. Bon، كما قلت لكم، I'm a Fulbright student، وهوني la communauté نتاع ال Fulbrighters elle est assez large، و on fait des réunions mensuelles وين نتلموا juste هكا نحكي ونفرغوا وكل شيء. Mais aussi كل meeting فما شكون يجي ي présente son pays ولا ي présente حاجة يحبها في بلاده والا المهم اي حاجه، على خاطر بالحق معناها تلقى عباد من بلدان عمرك ما سمعت بيهم، ما تعرف عليهم حتى شيء، والا ساعات فما بلدان تعرفهم وتسمع بيهم، mais الحاجات اللي تعرفهم c'est plutôt des stéréotypes، c'est pas vraiment comment les gens vivent là-bas. معناها اللي هذيك بالحق اكثر حاجة تقول مخيبنا العباد، شبينا ديما عندنا des stéréotypes وديما on juge les gens. Bref، حاسيلو memorable. Donc, il y a une semaine, voilà 2 semaines, j'ai présenté, c'était mon tour pour présenter تونس. وبالحق ياسر j'ai galéré باش نلقى un thème pour la présentation، على خاطر je me suis rendu compte قداش فما حاجات محليهم، قداش فما حاجات نجم تحكي عليهم، قداش فما بالرسمي حاجات تحب العباد يعرفوهم وكل. Donc j'ai fait de mon mieux، j'ai essayé d'intégrer le maximum في ال présentation تاعي. Mais ce qui m'a vraiment fait plaisir، c'est que بعد يجيوك عباد من برشا بلدان ويقول لك محليها بلادك، محليها l'histoire نتاعكم، c'est très riche، c'est très varié، la diversité qu'il y a معناها c'est vraiment exceptionnel. ووقتها tu te sens vraiment fier، على خاطر انت كي تبدا عايش في تونس tu te rends pas compte قداش فما حاجات محليهم، قداش فما حاجات برسمي exceptionnelles في بلادنا. وكيف يفيقوك بهم العباد تقول اي محلاها بلادي، ريتو بلادي، ريتو محلاها هاي. Donc هذيك c'était اكثر حاجة mémorable. Aussi اكثر حاجة جاتني bizarre، ce qui est mémorable، c'est que العباد يعرفوا تونس، ce qui est un peu bizarre. معناها خاطر tu t'attends لهنا باش تجي تحكي مع العباد باش تقول from Tunisia، باش يقول لك اندونيسيا، فهمت؟ J'ai pas du tout eu ça. Déjà العباد، حتى العباد اللي ما يعرفوهيش وين بالضبط في الخريطه، يقول لك اه تونس شاركت في ال Coupe du monde اللي فاتت. Tu lui dis oui، bon mais بالحق برشا، الاكثرية نتاع العباد، 80% نتاع العباد، je m'attendais اني باش نقعد نفسر لهم ويني تونس وين درا شنو، كنت نلقاهم déjà يعرفوها، اللي هي بالحق حاجه مزيانه على الاخر. ننصح العباد اللي بالحق كان فما حاجة يحبوا يعملوها والا فما un programme يحبوا يشاركوا فيه، il faut qu'ils le tentent على الاخر، على خاطر ساعات on se met des barrières و on se met des obstacles وكل شيء اللي هما réellement مش موجودين. انا par exemple، si je savais قداش فولبرايت باش يقبلوا من étudiant finalement parmi des centaines اللي عملوا application من الاول، راني عمري ما عملت application. معناتها بالحق j'étais choisie، وبعد سمعت معناها ب les statistiques وكل، قلت برسمي معناتها كان جيت نعرف اللي هما باش يختاروا juste une dizaine ولا une douzaine ولا حاجة كي من هكا، راني نقول اه j'ai pas de chance، j'ai pas de chance، مانيش باش نعمل application، ما همش باش يختاروني، علاش باش يختاروني؟ Tentez، foncez، tentez، عملوا الحاجات اللي انتم تحبوا تعملوهم. Ne vous mettez pas des barrières qui n'existent pas. بالحق خاطر ساعات تلقى عباد ils croient en toi ويحبوك توصل ويعاونوك وكل شيء، وانت لا، نحشم، نخاف. Mais ça، c'était un défaut que j'avais واللي بالحق توا heureusement قاعد يتنحى معناها. The other advice is that كان حاجه حبيت عليها على الاخر وما خطفتش، c'est pas la fin du monde. Déjà تنجم تعاود normalement تصب فيها مرة اخرى، والا حتى لو كان ما صبيتش فيها هي، c'est que il y a une voie pour toi que toi tu ignores واللي ما فيهاش الحاجة هذيك. وميسالش معناها، one door closes، million doors open. بالحق ما لازمش الواحد يقف على un échec ولا على un rejet ولا على حاجة ما مشيتلوش كيما حبت، خاطر il peut jamais savoir كيفاش شنو اللي باش يصير في حياته. تنجم يكون فما حاجة تستنى فيه اللي هي خير برشا من الحاجة اللي ما مشيتلوش. علاش امريكا؟ الحقيقة c'était pas vraiment un critère، معناها il faut que j'aille aux États-Unis. Mais كي لقيت ال programme تاع فول برايت وهو في States. C'était un plus على خاطر بالحق je cherche la diversité، واكثر بلاد فيها diversité في العالم c'est les États-Unis. معناها خاطر بالحق une expérience اللي باش تمشي juste تقرا وتروح، OK، tu vas acquérir des compétences académiques والكل، mais في حياتك ما باش يتبدل حتى شيء. وبالحق انا mon principe c'était je suis jeune، j'ai 2 ans باش نقرا، واما باش نعمل برشا حاجات اخرين. Donc là je suis en train de découvrir، وبالحق je trouve اللي معاش au bout de 2 mois et demi que je suis là عملت صحاب من بلدان ما نعرفهمش اصلا، je savais pas que ça existait. وبالحق عمري في حياتي ما تخيلت اني je vais rencontrer عباد ولا باش ناكل ماكله ولا باش نسمع موزيكا من البلدان هذوكم. معناتها اللي هو c'est vraiment impressionnant. ما نعرفش، تقول انت زادا كان نهار اخر نحب نسافر للبلاد هذيك اللي انت عمرك ما خممت باش تمشي تسافر لها، تعرف اللي انا عندي شكون ومش نلقى روحي وحدي ومش شكون باش يحوس بيا وفازت كيما هكايا. معناتها بالحق ça a ouvert plein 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 d'opportunités، plein plein de connaissances. تعلمت برشا حاجات، تعلمت برشا من les expériences تاع العباد. Donc je trouve que ça c'est un avantage pour étudier aux États-Unis. زادا il faut pas nier que la qualité de la formation c'est autre chose. و vu que انا اخترت معناتها un domaine qui est beaucoup d'actualité وجديد على الاخر اللي هو data science، معناتها امريكا تتسمى elle est très bien avancée par rapport à ce sujet، ومن احسن حاجات نجم تعملها انك تجي تقرا لهنا باش تشوف comment ça se passe dans la vraie vie. علاش Fulbright؟ Fulbright، bon، déjà احنا في l'INSAT on a toujours l'habitude ان on s'influence ولا on s'inspire من العباد اللي قبلنا. Donc انا j'avais des amis qui ont fait la Fulbright program و ça a très bien marché pour eux و ils n'ont pas du tout regretté، donc je me suis dit pourquoi pas. En plus انا c'était mon objectif اني نكمل نقرا لبرا، donc معناها c'était une opportunité qui s'est présentée، واللي بالحق لتوا مانيش مصدقه اللي انا هوني. وحاجه اخرى اللي انا ما كنتش نعرفها قبل ما نجي لهنا، à quel point Fulbright program c'est prestigieux. بالحق معناها هوني كي تجي العبد، الساعه الناس الكل تعرف، كي تجي العبد تقول له I'm a Fulbright student، يقول لك wow، congratulations. معناتها بالحق c'est une fierté انك تكون Fulbrighter. Je savais pas معناها اللي انا j'ai fait un aussi grand pas باش ناخو scholarship باش نكون لهنا. Donc بالحق c'est واحنا زاده في تونس، qu'on le veuille ou pas، ما نعرفش، du moins je parle de moi-même، انا لا عائلتي كانوا ينجموا ي finance قرايتي لبرا، donc il a fallu que je trouve un programme ولا une bourse ولا حاجه كي من هكا اللي هي elle se charge ب les frais نتاع قرايتي. وبالحق Fulbright، wow، my first goal اني نكمل العامين نتاعي لهنا، اني نتعلم ال maximum. بالحق هوني je suis une éponge. Bon, حتى في Paris j'étais comme ça، je suis là، j'essaie d'apprendre le maximum، j'essaie de برسمي d'accumuler الحاجات، le savoir، le savoir-faire، الحاجات هذوكم الكل، باش كي نكمل le programme تاعي نرجع لتونس ونحاول اني les connaissances que j'ai acquis je les transmets à d'autres gens، اني ننفعهم كيما انا تنفعت، ما des gens qui ont peut-être pas eu l'opportunité باش يخرجوا يشوفوا كل شيء، mais اللي بالحق نحب الحاجات اللي باش نتعلمهم لهنا واللي قاعده نتعلم فيهم لهنا je les applique في تونس، على خاطر بالحق tout est possible. بالرسمي c'est possible و c'est vrai ما ce sera pas facile، mais c'est mon objectif على الأقل. علاش data science؟ على خاطر كيما قلت لكم ملي وانا نقرا في l'INSAT، القرايه في l'INSAT ça touche un peu à tout، donc ملي انا نقرا je savais qu'il y a un domaine، qu'il y a هكا une spécialité qui était faite pour moi، mais je Je l'ignorais pendant un moment. ما كنتش نعرف، كنت نعرف اللي فما حاجة اللي انا بالحق باش نحبها وباش نتغرم بيها وباش نحب نخدم فيها وكل شيء، mais je savais pas ce que c'était. وبعد بشوية بشوية j'ai découvert le domaine نتاع ال big data و data science وكل شيء، وبعد قلت ça c'est pour moi. علاش ça c'est pour moi؟ Bon, déjà خاطر c'est un domaine d'actualité، بالحق كل حاجة اللي قاعدة تبدل في العالم تو. Mais la raison la plus importante, c'est que je trouve اللي c'est un domaine, bien que ce soit technique ou abstrait وكل شيء، mais تنجم تبدل بيه حياة برشا عباد، تنجم تنفع برشا عباد، تنجم تحسن، خاطر ديما نلوموا على la technologie اللي هي elle a détruit و elle a détérioré la vie des gens. بالحق pour moi, data science هو ال domaine اللي تنجم بيه tu fais une différence, et une différence باهية، مش une différence خايبة. Bien sûr, bon, il y a des gens qui l'exploitent pour des fins مش باهيين، mais principalement je trouve que c'est un métier très noble, c'est un domaine très noble. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. حبيت نوريكم زاده وين نسكن، خاطر j'ai une vue merveilleuse و c'est parmi les raisons qui me poussent اني نقوم ونخرج الصباح. Donc voilà. هذه داري. حبيت نوريكم زاده school اللي نقرا فيها، School of Informatics, Computing and Engineering. Voilà. Je vous montre l'intérieur زاده. Donc ça ressemble à ça من الداخل. معرفش، moi j'adore le bâtiment، ياسر مزيان. Voilà.